in the bud. You put the boom boom into my heart. You send my soul sky high when your loving starts. A jitterbug into my brain. Yeah, yeah. Goes to bang, bang, bang till my feet do the same. But something's bugging me, something ain't right. My best friend told me what to do. Tere, kas teil on hetkeks aega rääkida? Kes te olete? Super! Olete avastanud, et teil tekib prügisna palju? Kuule, mees on suu ja hääle läheb kokku. Olete avastanud, et... Kuule, lõpeta selle korrutamine. Kas olete avastanud, et peale joogi tarbimist ei oska pudelit mitte kuhugi panna? Sa üritad anda endast parima. Oled väsinud peitmast ja meelt heitmas. Peale pikka otsimist valik kõige lihtsama tee, mis võib tekitada seljavalu. Ole mureta! Tutvustame sulle prügikasti. Kas on olemas idioote, kes ei tea, et prügi tuleb prügikasti panna või? Tuleb nii välja. Prügikasti leiab põhimõtteliselt igalt poolt, nii erinevates suurustes kui ka erinevates vanustes. Super! Aga ütleme, et ma olen looduses ja mul läheduses ei ole ühtegi prügikasti, mis siis? Olete avastanud end loodusest koos prügiga ja läheduses pole ühtegi prügikasti. Taara sinna paika jätmine tundub kõige lihtsam lahendus. Või tahad hoopis Ronaldot mängida? Aitab! Tutvustame teile taskud. Need paiknevad inimkeha esisel kui ka tagusel. Ja mis kõige parem, igal inimesel on need olemas. Võta prügi ning suuna see jäsemega taskusse. Võimas! Kui iskab plastikpudeli järgmise 10 minuti jooksul maha, siis see laguneb lausa mitukümmend aastat. Okei, ma nüüd lõpetan. Ja kui viskad metallpurgi maha, siis see laguneb lausa 200 aastat. Peale selle, et see laguneb üliaeglaselt ja reostab loodust ilmselgelt, siis paljud loomad söövad seda ka endale sisse. Oda, sa tahad öelda, et sa ei kujuta ette, et paljud loomad endale prügi sisse söövad? Ei. Tegelikult meile kõigil on algkoolis ja põhikoolis räägitud prügi maha viskamisest ja sorteerimisest, söögi alla ja söögi peale ja mingites kostüümides olnud on käinud koolis ja öelnud, et ära viska prügi maha. Aga tõsiasi on see, et Eestimaa loodus see meie ümber on ilus ja enam vähem puhas. Aastal 2015 koristas RMK riigimestest 572 tonni prügi, aga enam vähem puhas. Ära viska prügi maha, ära sitta, ära rääma loodust. See ei ole lahe, sa oled lihtsalt mölakas, kui nii teed. Hoiame oma kodumaad, oma kodu ning ole ise muutus, mida sa maailmas näha tahad. Jah, davai, tšau!